Үтүө күнүнэн мин аатым Потапов Саргы Георгиевич Сулусян Лиса иитиллээччитэбин. Мин бүгүн Каҕа тууна кэпсиибин Нана историята. Биир биир ийэ олорбут, дьиэт оҕолоох Оҕолоро төрүт истибэтэхтэрэ, итинник этэрбиттэрэ хаар киллэрэллэр, таастары иччитэн киирэллэр, оҕо ийэлэрэ курдахтаах, ырастахтаах, итинник олохто кини һыллыйар. Биир хайын кини быктыы барбыта, һылайбыт итинник. Отон оҕолоро көмөлөспөтөхтөр. Итинник олохтон кини ыалдьыбыт. Ыалдьан баран оҕолоор, күөмэйим хаттаан, уута аалын. Биирдэ, иккитэ эрэ уотах элбэхтэ. Улаханнара этэр, этэрбэһим һоо, отон өттүкэ этэр, бэггэһэм һоо. Оттон үһүстэрэ этэр, таһаам һоо, отон төрдүстэрэ төрүт да хаалбата. Ону уу чугас таһаа һоҕдааны барахха сөп. Гынан баран күлүү-күлүү бара өнньүү барбыттара. Кини ыалдьыбыт Ону Улаханнара аччыктаабыт, киирэн көрбүттэрэ ийэлэрэ ортотугар турар эбит, ханнык кэтэ сатыыр эбит. Кини баран эмискэ кынат үүнэн хаалбыта. Отун маһы ылбыта, кутурук буолан хаалбыта. Оттон истиэнэ сабын ылбыттара тумсу буолан хаалбыта. Эмискэ кынаттара үүммүттэрэ уонна көтөр буолан көтөр буолбута. Оҕолоро бырааттарым кэл, ийэбит көтөр күл буолан көттө, Оҕолор ууну ылан баран сүүрэ иһэллэр. Сүүрэ-сүүрэ иһэллэр мээ мээ уута иис куккуу куккуу хуйтаабыккыт хуйтаабыккыт мин иннибэр далан Кинилэр сүүрэ-сүүрэ мааннар кыралыга этэр кэл кэл уута ис куккуу куккуу хуйтаабыкка уоччаным аны төннүбэппин Ону сүүрэ сарсыардаттан киэҥҥэ дылы сүүрбүтэ бадарааны туораан, хаамысканы туораан, атахтарыттан хаан кэлбитэ, хаан холлоро хаан кэлбитэ. Еле көтөн хаалбыта көтөн хаалбыттара уонна кыһыл уоҕунан хаптыллаллар хаптыллаллар. Баҕатаҕа оонньуур махтал.